Кёп болмай Къарачай шахарда уллу къууанч болду. Ол юч джашны къарачай тукъумлу атла бла Минги тауну башына чыкъгъанына аталгъан эди. Огъары Марада джашагъан Алчакъланы Ханапини джашы Рамазан, ол бюгюнлюкде юстицияны полковнигиди, Къарачай-Черкес Республиканы ич ишлерини министерствосуну следствие управлениясыны тамадасыны орунбасары, эмда Огъары Марада устаз болуп ишлеген Эдиланы Завитдинни джашы Абрек, Сочиде джашагъан нёгерлери Кулага Иванны да алып, Уллу Хорламны 75 джыллыгъына атап, къарачай тукъумлу атла бла Минги тауну башына ёрлегендиле. Айтханыбызча, бу затха багъышланып, Къарачай шахарны Джарыкълыкъ юйюнде уллу байрам ётдю. Тарихде белгили болгъанына кёре, къарачай тукъумлу атла дунияны башында эм чыдамлы, эм кючлю, эм ариу атлагъа саналадыла. Бюгюннге дери Европада эм уллу таугъа саналгъан сейирлик Минги тауубузну башына аладан башха ат чыгъалмагъанды. Элчи назы бузламай, боз юйде да бузламай, бай кишиге сукъланмай, ырысхыгъа джукъламай. Джукъу келсе джукъламай, ашамай да ач болмай. Тёзе эсенг, тёзе эсенг, эр кишисе сен. Тёзе эсенг, тёзе эсенг, эр кишисе сен. Эр кишисе, эр кишисе, эр кишисе сен. Ат этеме, эр кишисе, эр кишисе сен. Отсуз къазан къайнатсанг, арыкъ малны айнытсанг, джуртну джаудан сакъласанг, онгсузланы джакъласанг, аргъаманнга баралсанг, тюзлюкчюге саналсанг, ат этеме, ат этеме, эр кишисе сен. Ат этеме, ат этеме, эр кишисе сен. Эр кишисе, эр кишисе, эр кишисе сен. Ат этеме, эр кишисе, эр кишисе сен. Сакълай эсенг тилинги, джакълай эсенг дининги, аш этмей юйдегинги, тута эсенг тенгинги. Акъсакъалгъа сый берсенг, къартлыкъ келирин билсенг, ант этеме, ант этеме, эр кишисе сен. Ант этеме, ант этеме, эр кишисе сен. Эр кишисе, эр кишисе, эр кишисе сен. Ант этеме, эр кишисе, эр кишисе сен. Бу къууанч байрамгъа республикадан эмда тышындан кёп адам келген эди. Ёткюр джашларыбызгъа кёп джылы сёз да айта, махтау къагъытла, саугъала да бердиле. Къарачай шахарны мэри Диналаны Алик керти кёлю бла къууаннганы сёзюнде, ишинде да кёрюне эди. Ол джашлагъа сый-махтау да, саугъаларын да берди. Быллай джумушлагъа болушлукъ этгенлей турлугъун да билдирди. Къарачай-Черкес Республиканы МВД-сыны тамадасыны заместители Боташланы Ансар да джашланы джигитликлерине уллу багъа берди. Рамазан аны биргесине ишлегенине ёхтемленнгенин да билдирди. Махтау къагъытла бла барын да саугъалады. Ёзден тукъумну тамадасы, талай джууаплы ишде ишлеген, уллу сынамы болгъан адам Ёзденлени Сагъытны джашы Шарафутдин да къарачай тукъумлу атланы юсюнден китап джазгъанды. Ол да джашланы алгъышлады, кеси джазгъан китапланы да саугъа этди. Къарачай-Черкес кърал университетни ректору Ёзденлени Аубекирни джашы Таусолтан да университетни кесини атындан да алгъышлап, уллу бюсюреу этди джашлагъа. Халкъ джыйылыуну депутатларыны атындан саугъала бла грамотала бел тутушдан дунияны беш къат чемпиону, парламентни депутаты Акъбайланы Ренат берди. Мара ассоциацияны тамадасы, Къарачай-Алан халкъ бирлешини Къарачай район бла шахарда тамадасы Къочхарланы Сейитбийни джашы Джашарбек элчилени атындан медалла да бериб, кёб джылы сёз да айтды. Была былай китабха джазарса, атны кеслерин да къалай хазырлагъанларын, ол акклиматизация дегенни къалай этгенлерин, атлагъа миниб, хаман 5100-ге дерин джетиб, андан ызына къайтыб, дагъыда барыб, ма алай атла юреннген этгенле. Мен, ма мында Битик тюбю дейле, бизни джанында Минги тауну уллу къабыргъасы барды, Кюкюртлю деб. Ма аланы къатында кёллеге дерин атла бла барыб, алайда атла къырылыб къалгъанларын кёрген этгенме. Не ючюннге десенг, акклиматизация деген зат, ол керекли зат болады. Аны ётмейин чыгъалмайла Минги таугъа. Минги тау къайсы дунияны башында къайсы таудан да ол заты бек керекли зат, тауду. Ол себебден ат да, адам да бек аламат хазырланнган. Сау къаллыкъ, Абрекни къоллары уста, мен аны налланы къалай салгъанын, шюйлени къалай ургъанын, ары таугъа алыб барыб, 1800 метр, ол мийикликге болгарканы элтиб, сварканы элтиб, алайда керекли затча бир налларын алыб, ол бузгъа барлыкъ налларын салгъаны заты, къолу чемер, деменгили джашла. Была этген ишлерин бек деменгили этгенле. Сора былагъа альпинист кереклиси да джокъ, къалгъаны да джокъ. Рамазан кеси юч джылны, былтыр да, буруннгу джылда, аны ал джылында да чыкъгъан этгенди Минги таугъа кеси джаяулай. Ол себебден сау болсунла, атланы атларын айтдырдыла. Сейир тамаша болуб, адамла ол дунияны башындан келелле да, Минги таугъа чыгъабыз деб, сыйлы тауду. Ол себебден алайда кёб адамлагъа, кёб регионлагъа, башха къраллагъа да къарачай атны аты айтылды. Энтда да бегиди. Республиканы белгили джырчылары байрамгъа келгенлени кёзлерин ачыб турдула. «Апсаты» атлы халкъ ансамбль Семенланы Исмайылны «Минги тау» джырын джырлагъанда уа, адетдеча, ёрге туруб, харс ура элле. Сен кёкге джете мийиксе, ууакъ тауланы ичинде, мияла кибик джылтырай къанга бузларынг юсюнгде. Юсюнгде барды акъ тонунг, сен джайда, къышда киесе, кюн бузулургъа тебресе, боран этерге сюесе. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Къарачай джашла арт кёзюуде ат бла байламлы талай джетишимлеге джетгендиле. Барыбыз да иги таныгъан Капушланы Алхазны джашлары Магомет бла Мырзабек жокей болуб ненча эришиуде бола эселе, анча алчы орун алыб, джуртубузну, халкъыбызны къой эсенг, къралыбызны атын да иги бла айтдырыб турадыла. Кёб болмай а Мырзабек Эресейни ара шахарында бир кюннге талай кере хорлагъаны бла къалмай, кърал тамаданы Владимир Путинни ёчюн да хорлагъанды. Сиз тынгылагъыз, мен айтайым къарачай атны хапарын. Джети ёмюрню чарсха чабады Кавказ таулада тулпарым. Турангдан къараб, бир бек сукъландым кийик отлагъан тарпаннга. Мен алтын къылдан аркъан эшгенме, ол чохар джалны тутаргъа. Мийик деб андан мен аркъан атдым. Эм бизни джашла Эльбрусха миниб келдиле атларыбыз бла. Бек сау болсунла. Аллах муратларын берсин. Къууанабыз. Кесибизни джашла, кесибизни атларыбызны сау мирде да атын айтдыргъанларына. Махтау. Аллах мындан ары да болушсун. Мен бек къыйын джумушха санайма, къайдам, къарда, сууукъда, къайдам, ёхтемлик керек. Ары минерге, къайдам, бек къыйын джумушду. Бек аз джаш барлыкъ болурла алай. Къарачайны къолундан келмезлик зат джокъду. Джашасынла, бек аламат иги. Андан къыйын иш болмаз. Ол кюн мени бек сейирсиндирген бир зат болду. Бирер уллу къуллукълада ишлеген джаш кеслерин къалай джюрютгенлери, кишиден уллу болушлукъ да болмагъанлай, къыйын джумушну къолгъа алып, аны бек джарыкълы тындырып, къайтып, уяла, баш энгишге къарай алай сёлешгенлери. Тау намыс деп анга айта болурла. Джашла, эсигизге къалай келген эди Эльбрусну башына атлада чыгъаргъа? Кесибиз да гитчеликден бир ат юсюнде ёсгенбиз да. Биринчи джыл айланмайбыз бирге ючюбюз да, сора былтыр Сочиге атла барыбызгъа къайтхан эдик, ма Иван да бирге бизге, Сочиге барыбызгъа къайтхан эдик да, сора джолда келе-келе, Минги тауну башына бир чыгъып тюшсек деп, ол акъыл келип башыбызгъа, быйыл Аллахны кючю бла Минги тауну башына чыгъып тюшгенбиз, алай болгъанды восхождениябыз. Къыйынмы эди деп сормайма, къыйын болгъанын ангылайбыз, алай болса да джолда къалай болдугъуз? Умут этгенигизча, андан да къыйыныракъмы эди? Умут этгенибизден эсе къыйыныракъ болду. Барыны да тюбюнде президент Федерации альпинизма Ольмезов Абдулхалимден башлап, бармагъыз дей эдиле, буз эди. Талай заманны быйыл къар джаумай тургъанды Минги тауну башында. Ол себепден бармагъыз, атларыгъызны да тыяллыкъ тюлсюз, кесигиз да чыгъаллыкъ тюлсюз деп, талпынмакълыгъыбыз уллу эди да, аны бла Минги тауну башына чыгъып тюшдюк. Рамазанны акъылына келген эди биринчи. Оноу этдик, бардыкъ, бир ыйыкъ джашадыкъ анда, хауагъа башха келиширге. Эм биринчи Аллахны кючю бла. Алай бош тюлдю да, былай баргъанлай башына чыгъып къалмагъансыз да, сёз ючюн, къайдам, налын, атны хазыр этип, кесин хазыр этип, кесигиз. Атланы хазыр этип, налларын башына, кесибиз да хазырланып, бир ыйыкъ туруп, бир ыйыкъ джашап алай чыкъгъанбыз. Эм биринчи Аллахны кючю бла, экинчи къарачай атны кючю бла чыкъгъанбыз. Сау бол. У нас в том году был переход из Красной Поляны, Сочи, в Архыз и обратно. И там мы решили вот с друзьями, что мы будем каждый год новое место покорять или как идти на новый поход. И в этом году мы собирались опять той же компанией. И Рамазан мне говорит: «Мы хотим как бы зайти на Эльбрус и потом уже сделать поход, который мы планировали». Я сказал, что если я могу с вами пойти. И вот мы вместе одной командой совершили это восхождение. Это мы запомним на всю жизнь, я думаю. Таких эмоций, наверное, ещё не было никогда. Ну, вы поняли, что вы уже житель Карачаево-Черкесии. Конечно, я ещё до этого это понял. Это друзья, с которыми можно на край света идти. Ну, вы пошли не только на край света, на самую высочайшую вершину Европы. Да, да, дальше мы будем только вперёд. Дорогу осилит идущий. Башында айтханыбызча, бюгюннгю джыйылыу Уллу Ата джурт къазауатда джаудан Кавказ аушнуланы къутхаргъанына 77, Уллу Хорламны 75 джыллыгъына аталгъан эди да, джыйылгъан джамагъат Къарачай шахарны ара майданында джигитлеге аталгъан эсгертмеге гокка хансла салдыла. Биз кесибизни затыбызны джокълап, орнуна салып джыймасакъ, киши да аны этерик тюлдю. Бизге кишини бир заты да керек тюл. Кесибизникин да кишиге берлик тюлбюз. Ма бу балачыкъла ол затха шагъат этдиле. Сора шагъатлы болдула. Была кертиси да къыйын да ары чыкъгъан. Былай къарагъанлыкъгъа, тынч да чыкъгъан деп айтханлыкъларына, элле уста альпинистле да къыйналып, алай инджилип, алай чыгъадыла. Сау болсунла джашла. Къошдула, биринчи да къарачайлы чыкъды. Къарачайны санына къошдула была, экеулен да болуп. Анга бек къууанабыз барыбыз да. Къууанмай да джокъду мадар. Барыбыз миллетибизге, миллетлеге тынчлыкъ эсирлик. Ма былай затла да болгъан болмаса, дауур-сюйюр болмай, тынч-эсен республикабызда къууанчлагъа джетип, алай джашаргъа Аллах буюрсун. На первый взгляд кажется удивительным, да, что сейчас поднялись на Минги-Тау два карачаевца и один русский, да? Это говорит о братстве. Это говорит о братстве, прежде всего. Братство народов. И то, что карачаевцы в своё время первый поднялся в 1829 году, поднялся на Эльбрус, это очень важное тоже дело. Ведь он смог это сделать, потому что он там уже бывал, но мы об этом, история не оставила нам следов, понимаете? А мы должны документам верить, так? Вот. Но по воспоминаниям очевидцев, это был именно карачаевец. И знаете, конечно, Минги-Тау — это удивительная гора. И как не вспомнить здесь великого Исмаила Семёнова? Сен кёкге джетемиксе, ау тауланы ичинде, бияла кирбик джылтырай бузларынгы юсюнде. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Сау бол, сау бол. Быйыл ол юч джаш кеслерини кючлерин кёргюзтгенле, аланы кючлерине да атланы кючлери къошулуп. Дагъыда мен эл джашауну устазы болуп, 54 джыл ишлейме да, мен атладан, тууарладан хапарым барды. Ол себепден айтырым, бу сагъатда джаш тёлю билмейле. Энди барыбыз да бек къууаннганбыз бу атла бла бизни джашла чыкъгъанларына. Башха миллетле да къууаннганла. Я Бадахов Рамазан Хамзатович, сын героя, да. Отец, ну, родился, как и большинство здесь, в семье скотоводов. У них был табун лошадей. И, собственно, практически всю войну он провоевал в кавалерии. Поэтому с лошадьми был связан вот с такого возраста. И, конечно, очень интересовался этим. Ему было бы сейчас очень приятно узнать об этом подъёме на Эльбрус. Уллу магъана ишди ол бюгюн джыйылгъаныбыз. Юч джаш, бири орус джаш, эки къарачай джаш Марадан. Марада джигитле кёп элле да, энтда эки джигит къошулгъандыла, ала башына эм мийик тауну Европада, Минги таугъа чыкъдыла, къарачай атла бла. Алайсыз да биле элле саулай дунияда къарачай атланы залим болгъанларын, кючлю болгъанларын энтда бир кере кёрдюле. Анга бек къууанабыз. Аллай джигитлерибиз кёп болсунла. Неме, бизде Къарачайда нарт сёз барды. Таудан мийик не затды десе, таудан мийик. Таудан мийик адамды. Ма быллай адамларыбыз бла биз къууанайыкъ. Кёп болсунла. Ёзденланы Аубекирни джашы Таусолтан быллай джыйылыула амалсыз кереклисин, ала миллетлени арасында шохлукъну бегитирге болушлукъ этгенлерин чертди. Джигит джашларыбызгъа да джетишимле теджеди. Бюгюн бизни миллетни, къуру бизни миллетни болуп къалмай, бизни миллетни сюйгенлени да уллу байрам кюнлериди. Нек десенг, бурундан келген бизни миллетни, Кавказ миллетлени бир шартлары, ол джигитлик шартларын кёргюзюп, Минги тауну башына бизни тукъумлу атла бла, къарачай тукъумлу атла бла энтда бир кере джашларыбыз чыкъдыла. Аны бюгюннгю ол затны магъанасы къуру бизни тукъум къарачай атланы дуниягъа белгилегенден сора да, бу зат бизни къралны, бизни миллетлерибизни, бизни миллетибизни уллу хорламда юлюшюн чертген затды. 75 джыллыгъына Уллу Ата джурт къазауатда хорламгъа аталып этилгенди да. Ол заманда да керти джигитлик этгенле бизни миллетни келечилери. Бусагъатда да анга атап, ма бусагъатда джашаугъа кёре энтда джигитликле этелле. Биз ышанабыз, мындан ары ёсюп келгенле да керек болса, не тюрлю джигитликле этерикле, аны кёребиз, анга бек къууанабыз. Къарачай атны не тюрлю да, не тюрлю джаны бла да таулада айланыргъа чыдамлы болгъаны, не тюрлю тукъумлу атладан да кючлю болгъаны, таулада айланнганы, ол бусагъатха дери да чертилгенди, джер-джерде кёп зат джазылгъан да этгенди, революциягъа дери келген, былай бери келген кёп алимле да айтханла аны юсюнде. Энди аны уллу айтыр кереклиси да болмаз. Алай биз махтанабыз, биз бек къууанабыз, биз ёхтемленебиз. Бизни ата-бабаларыбыздан келген аллай тин байлыгъыбызны бусагъатда биз унутуп къоймайын, ма быллай джашла аланы сакълагъан да этип, мындан ары айнытхан да этип, келген тёлюлеге да аны берирге аллай амалыбыз болгъанына. Бюгюнлюкге быланы джыйып, ол этген джумушларына багъа бергенбиз, ма барыбыз да, болгъан джамагъат джыйылгъанды. Ыразыбыз аланы бу къыйын джумушха чыгъарып, атларын да, кеслерини да атларын айтдыргъанларына. Мындан ары да быллай джумуш болса, биз администрацияны къарыуундан келгенни аямайын, барысы бла къарарыкъбыз, болушурукъбуз. Сау болсун джыйылгъан миллет да, ма алай заманларын, ишлерин къоюп келип, Бюгюнлюкге бу жашлагъа багъа бергенлерине. Биринчи болгъан не заманда да сыйлыды, Гагарин космосха учханча. Минги тауну башына чыкъгъан да не заманда да бирча къыйын болгъанны юсюнден айтыргъа да керек болмаз. Кеси да тюз кеслери чыгъып къалмайын атлада. Жашлагъа Аллахдан уллу саулукъ, насып тилейбиз. Аланы атлары унутулмайын, тарих къайнакълада алтын харифле бла жазыллыкъдыла.